Fungkaham dol rok jotono no ang na hadi obo office no ang sumnani hinui najak do hingke ang kisa chana rok no share khlai hinui ang uansukha hingke amo bahai ke rana rok nai tongmani kisa design ganang si do bini net tong bini net iko mono ang tabuk supnai abo goda bulia khe gonai measurement rok khlainai bono iko dol rok ang tabo o jaga o measurement khlai sinai oro thebui nakha ang kangsa no o jaga o amo ang ukulok ni bulia ranai o jaga o ta oro tabang measurement khlainai oro 7 nanai tamoni hingke bangrani oro tongo 14 hingke aboni minus khaike 7 ungo hingke 7 nawi ang oro rikha yago bangra o oro hingke ang 3.5 nakha iko yago 7 mabang nanai dol rok obo bahai no 7 o nanai ani khora kisa ignore khaibai ni norok tamoni hingke kokrai wngoi kuchukjak aboni bagoi hingke ang oro nanai 10 aigo supnani bagoi 2 inch iko khe dol rok no uansukgui tongkha na bo sumnani rwngkuk rok hinui kuno angkhe aswk sumnani kwrwng buia haino kisa misa rwngmani rok no ang norok no share khlai o ta hingke aswk kwrwng ya ta hingke amo sumui bahai wngjak norok sani ta chunachuk kha hingke iko ang obo measurement khlaibai ranai ang obo tabuk rawi sibai sinai kinchi bo aswk bukthaya aboni bagoi haino lermani iko dol rok ang obo tabuk rai sibai sinai kinchi bugyani bagoi haino yakrok ma sabai suga ani.
Iko bakake gola ukuluk ni tabo. Iko raisika ngo bahijat. Iko papaikha tabo kake beskangni abo beskangni ko beskango design gonangbla aboni bagui sungjorano khlaisinai tai ayango keri bara tongmani no ang design ni bagui nasinai ta. Iko abo ukulukni measurement no nao ang ukuluko thaisingo measurement khlaimani abono abo tamokhe oro gola simi change wngsi naita bwskangni gola. Khe norok nai tongdio bahai no iko abo ang rigi paimikhe tabo abono rawui rwui sinai. Kinchi bugyani bagui haino rathokya mangui tongkha. Tamjani oro thangui ririka kisasa ayang bisingo rathokya wngui tongkha abo. Yang haikhe bara sinai. Waisa wuisu amo haikhe bo mistake rok bo ongko. Iko abo bwskangni bahai wngjakha sabaidi hwnkhe tabo oro hwnkhe ang wngkoni bagui taking ni bagui kisasa haino ta ioro. Iko ang abo hwnkhe haino ului mano ang rwrwo dogokuno ang saimaya aswk. Iko dol rok ang abo rigi paikha tai ayango phwnagnani bagui iko haikhe filui o jagao iko bahai khaiui bunai hingkha ayango bo nangui thai niba yomoni bagui ta. Iko haikhe no nangui thango abo kisa rigi rwnai iko oro supnai ang. Amo kaisa baigira kha.
Oke, iko dol rok ang obo gola subi baikha iko tabo iko haike thebui goroni simi ang haike subi thanai rongai tongdi. Iko dol rok ang obo subi baikha o golani obo ko ge tabo iko ang oro o net no thepasinai ge sopma rok ta asuk phono gala dol rok norok phaina lok naidi bahai ingjaka comment kai sadi iko bahai ingjaka sabaidi tei ani video no nai tongmani rok jotono no hambai.